Welcome to today Fresh Manna. Let them go. 2 Peter 3:17. So my friends, as una don know wetin go happen, make una shine una eye so that una no go miss all the way and fall from the truth wey una get, because na so people wey no dey serious dey do. One of the hardest thing for many of us na to let things and people go, especially when dem still dey useful to us or when dem no dey necessary again. Human being dey naturally cling to things and people wey don already pass their time. We dey hold old clothes wey don too tight, too small, too big, wey we no fit wear again, just because we like them. We even dey keep broken or damaged things, dey hope say one day we go fix them, but that day no dey ever dey come. How about relationships and friendship wey no dey serve any purpose again or no dey make any positive impact? According to 2 Corinthians 6:14, we no suppose remain inside relationship wey no balance or wey dey harm us. Sometimes God dey tell us make we let something or somebody go, like we see for Acts 15:39. But we stubbornly hold tight and refuse to obey God instruction instead of avoiding wetin Proverbs 4:14 to 17 warn us about. To let go of something or someone fit be the only way to enter our new season or receive our breakthrough. We dey hold pain, grudges, malice, old and broken relationships, plus damaged and useless things wey dey occupy space wey God fit use for better things. God no just want make we let these things go. He no want make we just occupy our heart again. Our mind suppose dey focused on things wey go build us and affect our emotion positively, as Colossians 3:2 talk am. Sometimes the storms of life dey come to shake off unwanted things and people from our lives. And if we no allow the shaking, the storm fit grow bigger, like Jonah 1:10 to 13. To let person go no mean say you stop to love or care for am. E simply mean say God wan make space for new season, and new season dey require new strength, new skills, new talent, and new people wey go support you. To let go of anything, good or bad, fit hard and painful. Relationship dey sweet and e dey bring many reward. But we must run from toxic relationship and negative or ungodly influences wey fit harm us, as 1 Peter 6:10 to 11 and 1 Corinthians 10:14 show us. God dey use correct people around us to bless and help us, just as the enemy dey use wrong people to destroy us. We must sabi differentiate healthy relationship from toxic ones and get strength to let go of the toxic ones. Sadly, letting go dey hard. E dey easy to hold wrong things and wrong people. But remember, if your hands and life full with wrong things and wrong people, no space go remain for the better things and better people wey God wan bless you with. Letting go of hurt, regret, and worry dey disturb us, even though we dey feel many emotions. We must remember say God dey use all these things to build us, because He get better things for anybody wey ready to receive. Wetin He get for us dey front, e no dey back. So let go and dey move forward, move towards am, according to Philippians 3:13 to 14. To look back and hold on go distract us from our tomorrow. The devil go try remind you of your past mistake, but no allow failure and sin carry you through life with destructive habits, relationship, and things wey be because say you refuse to let go of wetin dey your back. Let them go. Better things dey your front. Reflection questions. Wetin God dey ask me to let go for this season so I fit make space for wetin He want to bring into my life? Whether na relationship, habit, hurt, or possessions, wetin I still dey hold wey dey block my spiritual growth and peace? How I fit obey God instruction to move forward without bitterness, fear, or regret? Make your prayer come be, "Dear Lord, give me grace and strength to let go of anything and anybody wey you no plan to waka with me. Help me release them without malice or anger, in Jesus' name. Amen." We invite una to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel for Telegram, na Fresh M Devo for WhatsApp, na Fresh Manna channel for Linktree, na for Fresh Manna, na for blogger.com, na Fresh Manna. Sorry, for Linktree, na God Camp. And you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.